Anŭn mông anai, ayŏng adơi gơmơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anai gơmơi mơđung hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta kơ anai. Yua sui thun laih, yua ta ƀu thâo jing. Sui thun laih, kơ ană ƀuôn sang ta djai yua kơ arăng. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơhmutu biă tơlơi hơdip ană ƀuôn sang met wa. Tui kring pơpô, anai kring gah kơ anai anai kâo ka ƀu thâo hiư̆m pă ôh. Yua anŭn kâo brơi ñu anai lĕ giải đáp kơ tơlơi kâo ruă ruê, hăng tơlơi tui hăng ñu ƀuh, kâo pô kâo tui hăng ƀuh mơ̆n. Yua anŭn kâo ƀuh tơlơi hơdip kơ met wa ta, ană tring wơ̆t đưm đă rơhlâo truh kơ ta ră anai kơ kaĭ mơ̆n. Tăp năng đuaĭ čar arăng laih. Đuaĭ tăp năng lĕ đuaĭ yua arăng tŭ juă, đuaĭ anai samơ̆ ñu pơmĭn lĕ. Mơ̆ng sang ñu lĕ arăng tŭ juă čăm biă kơ ñu. Samơ̆ ñu truh čar arăng lĕ ñu wơr yơh kơ anai. Ñu lĕ nao čar arăng kiăng tơlơi ƀuh ƀơ̆ng kiăng mơdrŏng yơh. Yua tơlơi anai yơh, ta ƀu thâo krăn ôh, plơi mơi lĕ mơ̆n, kơ mơi pơtih. Hơpŭ plơi rơbai tăm yơh, mơ̆ng sa čô đĭ blơi dih kơnơ̆ng hiăp blơi tui. Tui arăng đôč. Ñu pô ñu hmâo pơmĭn ôh kiăng blơi mơkŏn. Pô hơčô dơ̆ng thâo blơi nao wang kai dơ̆ng. Blơi tui wang kai mơ̆n. Rĭm boh sang hmâo wang kai sel. Ƀu bruă krŭ lĕ kar kaĭ mơ̆n. Hmư̆ arăng lĕ anŭn kơnơ̆ng hmư̆ tơ arăng ñu pô ñu hmâo mĭn ôh. Yua anŭn ñu jŏng tơ. Anai ñu ih mơsĕ mơ̆n anai ñu. Tơlơi pơmĭn ta kring kâo ruai tring treo weh hŏ, tring plơi mơi, plơi pơkŏn kâo ƀu thâo ôh. Yua mă mơ̆n kâo dŏ dlăng tơlơi kơsem kơ ană ƀuôn sang ta lĕ, lu tơlơi kơƀah. Abih bang. Hmư̆ pô dih, nao pô dih, hmư̆ pô dih, pô dih. Pơ tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi đaŏ ta hmâo laih. Ơi Adai ñu lĕ kơ ta ƀu brơi tơlơi pơmĭn ta mơsĕ jơlah ia. Sa kiăng ta pơmĭn kơjăp kơ ta pô lŏ. Yua anŭn tơlơi anai kơ hơdip, ră anai ană ƀuôn sang ta čŏk hia krao yua kơ hlơi, yua ta pô. Ană biă ta rơmơ̆n yua kơ amĭ ama. Laih dơ̆ng kơnung djuai ta yua kơ tơnap, yua kơ ơi yă, ơi yă ta yua ñu kơƀah. Mă mơ̆ng ơi yă truh kơ ta. Samơ̆ ta anai ơi yă ñu ta laih laih pơ ta pô ta hơdip ră anai lĕ ta brơi ƀĕ ta klưn truh kơ anăm kiaŏ truh kơ tơlơi pơmĭn kơ arăng ôh. Hmâo laih ơi khua, met wa khua mơduôn đưm đă hlâo kơ djai lĕ brơi laih kơ ta. Samơ̆ ta ră anai dŏ tlut hlung anai kơ arăng dơ̆ng mơ̆ ta ră anai. Ƀu Yuan kiaŏ anai kơ Yuan, ƀu Mi kơdŏ anai kơ Mi. Ƀu Prăng kiaŏ anai kơ Prăng yơh. Yua kơ ta ƀu mĭn ôh ta hlơi ta jing. Yua anŭn kơ anai kâo kiăng tơña ih yua dah ta ƀuh lu ană ƀuôn sang tơña. Yua hơget bruă ta ƀu thâo či kơ ôh mơ̆ng hlâo truh ră anai. Tui ih ƀuh anai hiư̆m pă lĕ. Tui anai. Snăn či čang ƀing găp kơ ƀing. Tơlơi mơ̆ng thun 1975 truh kơ anai. Tơdah tĭng mơ̆ng đưm đă hlâo dih anŭn. Thâo blâo, thâo tŭm blâo thun, thâo tŭm blâo thun ôh. Lĕ anăk Đêga, ƀiădah tĭng mă mơ̆ng kơnăl kơnuk kơna cộng sản mă lŏn ala ta anŭn mơ̆ng hrơi 34. Ƀiădah anŭn mơ̆ng anŭn yơh tơ ƀuh anăk Đêga tơ tui lăm tar Mi. Anŭn kơ mŭk Canada, Hà Lan, mơ̆ ka mơ̆ ñu mơ̆. Đa số ƀuh anŭn tar Mi yơh. Kơ tơlơi lĕ anŭn, kơ tơlơi anŭn, phong trào. Phong trào kơ tơlơi msĕ si krŭ anai ƀu mơ̆ ôh, msĕ si anŭn, kâo lĕ kơ Đêga tơ mơ̆ khua lŏ. Msĕ si dŏ pơtlĕ ia, tui si săp anăk Đêga tơ dŏ ƀơi lăm tar Mi. Ƀu đŭng phim hero anŭn. Ñu pĕ trung tá, đại tá, đại úy, mơ̆ čih yơh, chức vụ mơ̆ čih yơh. Ƀiădah anŭn, si ngă, truh nao ƀơi Mi anŭn, ñu mơ̆ ƀu kĕ pơmjing ôh. Ñu mơ̆ ñu pia anŭn, ñu mơ̆ đấu tranh ôh. Ƀiădah anŭn, si ngă, ñu nao hơlăn kăn, đấu tranh hơlăn kăn, đấu tranh kăn. Lu pô nao ƀơi Mi dih, yua dah si ngă. Tơ ƀuh. Ñu pia chạy về đồng tiền. Yuan pia yua kơ prăk. Kơ prăk anŭn, msĕ si anai hĭn arăng lĕ anŭn mă prăk ƀơi tar Mi dih, hrơi mă 150 đô. Soi prăk Việt Nam 3 triệu. 3 triệu ƀơi. Msĕ si tơ ƀuh anŭn kơ pôl tơ mơ̆ 10 čô wĕ. Tơ mơ̆ anŭn đầu tiên anŭn 10 čô kơ drơi mă bruă mlan tal sa. Truh mlan tal dua dŏ sapăn čô mơ̆n. Dua čô anŭn mă bruă laih. Laih ñu kơ snăn yơh. Kơ wĕ Yuan ƀing ñu nhân lên, nhân lên, cuối cùng si ngă dŏ dua čô đôč. Yua dah si ngă. Pi mơ̆ anŭn ñu đuaĭ hĕ kơjuh čô. Kơjuh păn, 90 dŏ klâo čô mơ̆n. Ñu kơ dŏ kŏ jing mơ̆ dŏ ñu iâu. Ñu mơ̆n ñu gah si ngă. Mơ̆ ƀơi Việt Nam mơ̆ mơ̆, ƀơi ta ngă mơ̆ mơ̆. Sĭt yua tơlơi anŭn. Tơ mơ̆ anŭn. Tơ mơ̆ anŭn ih hăng kâo. Nao pơgop hrơi anai. Lui hĕ bruă, tơlơi anai mă bruă, tơ mơ̆ tơ luč, tơ ƀuh khă anai tơ luč 500, 600, 600 ƀat. Pơ tơ luč 600 ƀat, tơ asăn sai kơ tơlơi pi kơƀĭn, pi pơgop, pi kŏ mjing. Pơ arăng mơ̆ ôh, arăng mơ̆ asăn sai, arăng lui ôh, arăng lui ôh bruă arăng. Sisi thời gian arăng nao mă bruă, arăng mơ̆ hĕ, arăng mơ̆ 600. Tal sa ka, tal dua ka, ƀrư̆ ƀrư̆ tăm si ngă. Bloh mơ̆ ană kơ ñu, Ñu pia ñu áp lực, gây áp lực anai. Ñu gây áp lực anai ngă. Arăng anai mă bruă, ih dih mă bruă anai, tĕ prăk ih. Tơm arăng mâo prăk. Ƀiădah truh tơlơi jing sĭt mâo hrŏm. Dŏ anai ñu pia anŭn, msĕ si ñu đánh tư tưởng, Yuan pia, lăm tơlơi mĭn tơlơi tơm ñu, ƀơi anŭn ñu sĭt ngă, ñu ih dŭ yơh anŭn. Ñu dŭ anŭn sĭt ngă, lĕ răm bĭt yơh. Anŭn tơlơi anai jing krơ̆ng. Anŭn sa boh tơlơi čar Mi anai lu pô nao. Dŏ tơ sĕ lăm anai lĕ dŏ tơ Việt Nam, ƀiă lu anŭn án tù, 7 năm, 8 năm, 10 năm. Ƀiădah truh Thái Lan anai, sĭt ngă ƀu, yua dah anai ƀu mă. Tơ anai jing ñu pia anŭn, nó khó khăn ñu lĕ. Lý do rất là ñu pia anŭn mưu mô xảo quyệt, rất là ñu pia hợp lý. Ñu lĕ mơ̆ kơƀah anŭn ƀơ̆ng huă. Ih djơ̆ ih dŏ hlơi. Laih anŭn mơi dih anŭn, anŭn mă bruă prăk pơ̆k prăk sang anŭn. Ƀiădah sĭt ngă rơmah Ơi Adai ñu lĕ. Pru điệp anŭn ƀơ̆ng huă đôč, ƀiădah ñu čang ih pĕ, čang ih pĕ, ñu rŭng răng tơlơi anŭn ƀơ̆ng huă, ñu ƀu rŭng răng ôh. Yuan pia ñu dŏ tơ đất khách quê người anai. Dŏ rơntač anai. Ñu pia sĭt ngă. Sức khỏe là trên hết. Ƀiădah ñu ăt lao vào, lao nao, lao vào. Anŭn tơ ƀuh tơlơi anai anŭn. Ñu lĕ ƀuh lý do anai, lý do adih ñu lĕ mâo prăk. Ƀiădah sĭt ngă, čang lĕ hơtuan mă bruă mă tlâo pă hrơi, dŏ sang ƀơ̆ng mơdưh hă, čem mơdưh hă. Dư sức. Theo về anŏ tính toán, kâo lĕ dư sức. Lăm anŭn mơ̆ lăm čar Mi. Ƀiădah anŭn mơnuih dih anŭn dua hrơi, 150 đô. Pơ drơi anai dŏ sang nana nana pơ đao ñu mơ̆ anăk, ayŏng adơi. Ñu gây áp lực, jing mơ̆ anăk. Luôn luôn anăk Đêga drơi mơ̆ anăk ñu mơ̆ anŏ hlơi drơi. Bởi vì anăk Đêga drơi á. Ih thâo anăk Đêga drơi. Hiêng ang anăk Đêga drơi là, drơi là chủ gia đình. Nhưng không có như vậy đâu, Yuan pia thực, không hẳn là như vậy. Drơi chẳng khác gì một người đi ở đợ. Yuan là ở đợ. Ở đợ có nghĩa là dŏ čang čai đôč či. Ở đợ dŏ čang čai, dŏ rao dram arăng. Dŏ ană xe tê dram arăng. Quyền lực, anăk Đêga drơi quyền lực lĕ ƀu prŏng, bơnai quyền lực. Nắm quyền tất cả. Drơi drơi ƀu jak ôh, bơnai có quyền lui drơi. Drơi đuaĭ. Pơ̆k sang kơ ñu, anăk kơ ñu. Drơi han ƀơi tay trắng. Mơ̆ng anŭn yơh. Bơnai mâo tui, ñu pia tui hlơi tơ kơi ôh. Kơi tui hlơi bơnai mâo. Tơlơi anŭn ñu ƀu jing ôh, ih ƀuh Yuan. Yuan ñu tui kơ bơnai, bơnai ƀu djơ̆ ôh ñu đai bơnai đuaĭ. Ñu khó khăn ñu dŏ mơ̆ng kăn. Mơ̆ ñu phải lui ñu. Djơ̆ ôh drơi, mơ̆ săp mơ̆ lu hĭn. Tơlơi anŭn yơh, ñu mâo tơlơi rắc rối. Ñu không, Yuan về không dẫn đến được về mục đích. Anŭn, đa ƀu ƀuh kơ rem Thái Lan anŭn sơmơ̆k wa. Đa anŭn mơ̆ng jak, mơ̆ jak, mơ̆ jak, mơ̆ tơm trách móc anai dih, thầy dŏ anai tui tlôn hŏng sui thun sui mlan. Tơ mơ̆ jing, lĕ nao ƀơi dih ka ƀuh nao. Lŏ áp lực, áp lực, áp lực, gây áp lực tơm. Ñu đăm chịu tơm, ñu bùng nổ một cái là tan vỡ gia đình. Yuan pia sứt mẻ tình cảm. Săn mơ̆ tơlơi ƀơi Mi dih anŭn anai hĭn ñu tập trung về kinh tế. Bởi vì čih čang arăng tập trung kinh tế, arăng mâo dih tơ čih. Tơ ƀu mâo ƀlŏr. Thậm chí ƀlŏr anŭn, huĭ mơ̆n ƀlŏr mâo brơi anŭn, ƀlŏr ƀu pơm kăn, tơ ƀu kăn, tơ ƀu mâo. Tơlơi kơ lŏn čar anai krŭ Yuan pia anŭn 10 năm trồng cây, trăm năm trồng người. Tơlơi kơ tơlơi lŏn čar anai không phải một sớm một chiều Yuan lĕ. Anai cần phải thời gian, có thể là Yuan pia anŭn đời cháu, đời chap dih kơ mâo hưởng. Msĕ tơ ƀuh. Ih Pham Ih Ñuôl, lĕ ih Pham Ih Ñuôl lĕ hŏ. Lĕ ih pô anai pia ih blơi ih khơi yơh, khơi yơh. Lu pô, ƀiădah tơ ƀuh jing, ka ƀu jing. Truh ai khua sơr kơ ka ƀu jing. Lĕ truh ih nuk drơi anai, tơ ih nuk, ih lăng anai hă. Nuk tan, ih nuk tan kơ hă. Tơ̆ng ih nuk pơtŭk čar Mi hă. Ƀing Ma Čăm anai, ƀing Ma Brim anai, ƀing Ih Duen anai, Ih Mut anai, lĕ Ih Rong anai. Ƀu mă ka jing ôh. Ƀing ñu có thể hưởng được hay không hưởng được, ta tŏ kral. Anŭn, ih ƀuh mơ̆. Dŏ anai ñu tơlơi mơ̆ anăk ñu gây áp lực. Tại sao lại mơ̆ arăng làm ra đồng tiền, drơi mơ̆ la đồng tiền anŭn. Drơi kơ msĕ si anŭn ngă tơlơi anai, msĕ si drơi ngă YouTube anŭn. Tơlơi YouTube anai ƀuh mơ̆, một tháng có nghĩa là nhiều nhất là trên dưới 100 đô thôi. Đa 100, 200 thôi, không đủ, không đủ ñu pia anai chi trả là sinh hoạt, sinh hoạt trong gia đình. Tại sao lại bền lâu? Yua dah mơ̆ng quyết chí làm nên. Yua dah mơnuih mâo quyết chí, không quyết chí anŭn. Ƀiă đôč. Ih ƀuh ti Mi anai hĭn hă, Ih Rong. Ih ƀuh mơ̆ng khul phun tô ñu nao. Nhưng mà ăt duy trì nanao mơ̆. Sĭ sĭ ƀuh Ih Duen. Mơ̆ng năm nao mơ̆ng thun sa ƀơi thun. Duy trì nao mơ̆. Sĭ sĭ Ma Čăm rŏng anai đôč nao. Anŭn, drơi ƀuh. Nhân vật thâo kơ ƀuh, ayŏng adơi hă. Drơi mâo mâo so sánh ôh, ƀiădah drơi ƀuh tơlơi drơi lĕ dlê. Mâo duy trì ôh. Ƀiădah mơnuih mơ̆ năm rŏng anai sĭ ngă, thun 2001 đuaĭ anai, đuaĭ anai kơ tơlơi ur triu hnŭk anŭn, sĭ sĭ ai khua sơr kơ, pô djă păn kŏ, pô mă bruă. Tơ anŭn, ƀiă đôč, anŭn bruă, msĕ si kâo lĕ blŭ, msĕ si elit mơ̆ rŏng anai. Elit ñu ƀuôn pưng. Phun tô ñu ngă msĕ si tăng tết kơ tơlơi krŭ tơ̆ng anai. Ƀiă anai lĕ, Bó tay yơh. Tui ta áp lực mơ̆ng mơ̆ng anăk anai. Tui rai kâo thăm lĭ kâo lăng. Áp lực mơ̆ng anăk anai ƀu dưi ôh, kâo bó tay. Dai. Dai kâo nhắn tin ñu dai ƀu dưi ôh. Dai jing čơkă dŏ. Dŏ sa anŭn yơh jing. Anŭn ƀu brơi mơ̆n kâo mơ̆ ñu mơ̆n tham gia. Nao ôh triu mơ̆ mơ̆. Hrơi kâo mơčeh dai anŭn kâo pioh kơ Việt Nam lĕ. Jing ênguôt snăk. Lĕ anŭn lĕ ñu nao. Ênguôt snăk jing mơ̆ nắm quyền tui lĕ. Thực tế sĭ sĭ anŭn Yuan pia anŭn, sĭ sĭ, hlăm rup màn hình hă, tui lĕ anŭn tui yơh. Ƀiă dah. Quyền lực tui kơ tluôn dih. Sĭ sĭ mơnê mă. Anŭn tui anŭn hoàn toàn bó tay, bó phép. Anŭn tơlơi duy trì, muốn duy trì á, ñu pia đồng vợ đồng chồng, tát biển Đông cũng cạn, mà không thuận vợ không thuận chồng thì không bao giờ tát biển Đông, không bao giờ tát. Tức là ia khăt, ñu lĕ, ñu lĕ ia khăt. Tơlơi anai Yuan pia anŭn phải hợp. Anŭn Yuan anŭn dŏ ung mô̆, dŏ ƀu djơ̆ lui ñu pia anŭn phải hợp. Cách ăn nói phải hợp. Anŭn sa anŭn ayŏng adơi tơlơi yăt lĕ, kâo yăt lĕ anai, kâo chắc chắn là ñu Yuan, không được 100% nhưng có thể là 80-90% ñu djơ̆ hoặc là. Ñu ta hoàn toàn anăk Đêga drei anai anai. Anai djă akŏ lah. Anai djă akŏ. Tơdah ih dŏ anŭn anai, dai, hrơi dua hrơi ñu mơ̆ lĕ anai nao anŭn tăm ƀrô čơngă. Ñu pia prăk kiăng sinh hoạt trong gia đình. Ƀu mơ̆ ôh, bắt đầu ñu bloh ñu gây áp lực. Anai, Yuan đe pia sơnê. Yuan pia sơnê hŏ, ñu Yuan pia. Get kă ñu kiăng thơt. Ñu ăl kơ drei, ñu ăl kơ drei, ñu tŏng blu drei, ñu čưng phung čưng phan tăm ñu ngă. Tui dih kâo ƀuh. Kâo ƀuh, anŭn yơh, mơnê lah. Tên hĭ. Kâo ƀuh mơnê anai, kâo ƀuh. Mơnê anŭn lơkai kâo ƀuh kuĭ, kuĭ dih mơnê. Mơnê ƀu kuĭ ôh tơi. Anŭn kâo ƀuh sa čô mơnuih ƀơ̆ng ƀung hlăm tač ƀơ̆ng dah YouTube lah. Mơ̆ ñu pơ anai bạn bè ñu tơi. Ƀơ̆ng yơh, hoặc ƀơ̆ng sơnê kuĭ ƀơ̆ng sơnê. Anŭn ƀŭk, sĭ ƀŭk lưng mơnê tlông, lŭk sơnê. Ñu păn brơi kă brơi mơnê ñu ƀu kuĭ tŏng. Thậm chí arăng lĕ blơi ia, blơi mơnơ̆ng, mơnơ̆ng mơ̆ tơ̆ng čang. Krah mah hă, djăt mông hă, nŏ sem sum ao hă, blơi brơi mơ̆. Mơnê drei, kơi drei anŭn drei ƀuh drei kuĭ trong mơnê drei. Ƀiă dah. Yuan ñu kuĭ trong lĕ Yuan mơ̆ cái thế Yuan lĕ Yuan chủ gia đình. Lĕ Yuan ñu mơ̆ anŭn. Djuai ama mơ̆. Lĕ Yuan, dŏ mơ̆ kơ wĭt, yua ôh pô drei. Đi ở đợ. 100% anăk drei lĕ đi ở đợ, ở đợ anŭn kâo laĭ kâo hlăp, ayŏng adơi, mơ̆n adơi ƀơi anai. Ui, tưởng là lấy vợ là cơm bưng nước rót, không ngờ mà là đi ở đợ. Anai, kâo laĭ sơnăn. Đó là thực sự 100%, đó, sơnăn. Yua anŭn ayŏng adơi ah, plơi pla, ih hmư̆ laih tui ayŏng adơi kơmơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang ta lĕ yua mă mơ̆ng tơlơi ta kơnang, yua dah ta ƀu hmâo pơmĭn kơ ta hlâo jing ta ƀu kŭt ôh jing. Ñu kŭt ôh. Abih bang mơ̆ng bruă anăp ta lĕ ta či yơh. Čong lĕ drông kơmeh, ta ngă sang. Tơ giăng sang ƀu djơ̆ sang ta dah. Yua dah. Yua anŭn lu tơpul mơnuih ayŏng adơi ah, rơkâo pap ñe, kơmơi ruă ruê kơ tơlơi phiăn, gah Jrai ñu phara. Tơlơi phiăn gah Đê ñu phara, gah Drung, gah Ruai ñu phara mơ̆. Phara ƀiă ƀiă đôč. Phara ƀiă đôč yơh. Samơ̆ tơlơi anai lĕ gah Jrai lĕ, tự hào ôh. Tơlơi mơ̆ng dŏ ung mô̆ lĕ dŏ yơh, samơ̆ tơlơi kâo dŏ lu gah ƀôn Yao lah. Ƀôn Yao Dak Lak mơ̆, kâo ruê pap ñe mĕt wa hŏ, mơi ruê anai lĕ jing anai lĕ. Ntô ñu bơnai lui ung tăm lĕ. Hơblah kơ song djă wĭt lah. Hơblah ao băk lĕ ao yơh. Tơ ƀơdah mơ̆ ñi tơ mơ̆. Kăn mơ̆ ană biă kăn rông lĕ. Hơnai ană ñu plei hiư̆m anai ñu. Djăp plei kâo thâo kâo tĭp. Mơ̆ plei ôh sơnăn anai năm. Ntô mơ̆ djai bơnai anŭn. Tơlơi phiăn gah Jrai djai bơnai anŭn. Dŏ sang ană wê lăng wê. Anai hmâo dah. Đuaĭ kơ lĕ soh mang yơh. Gah Jrai tăm sĕ mơ̆. Gah Jrai mơ̆ djai mơ̆ đuaĭ kơ lĕ yơh. Djă mơ̆ hơblah ao đôč lah. Kơ lĕ pơ sang mơi adơi. Sơnăn tơlơi kâo laĭ biă. Tơlơi kơ djai ung mô̆ anŭn, tơdah mô̆ djai anŭn. Ung wơ̆t dŏ tơ anŭn mơ̆. Sĕ wa kâo anai, wa kâo, ƀôn khĭt, wa. Ƀiădah dŏ tơ anŭn mơ̆, ƀiădah ñu năm kra kơ đai, năm kra hĕ. Anai tơdah năm kra hĕ, jao ngăn kông čih, ană čô čih, jao ngăn čih. Ih dŭm anai, ană čô dŭm anai. Tơdah ih dŏ anai, dŏ, čơ wĭt mai tơ ih wĭt. Ñu blŭ sơnăn lah. Ñu blŭ sơnăn sĭ sĭ anŭn, ƀu hmâo dŏ thương xót, ƀu hmâo nŏ quan tâm, ƀu hmâo nŏ sĭ trách nhiệm ôh. Blŭ sơnăn sĭ sĭ, tơdah ñu gir dŏ, gir dŏ, gir dah, dah ană ƀu tôn trọng ôh. Ñu dŏ, tơ ƀu gir dŏ ôh anŭn samơ̆ adơi. Ƀiădah dŏ mơ̆ mơkăn tăm, jing mă quyền lực kơ tuệ kơ. Tui anai tŭ kơjăn anai, ƀu hmâo dŏ pơ sang lŏ ôh. Ƀiădah mơnai sơngă, djai ung lĕ, ñu dŏ ung mơkăn, dŏ pơ sang. Dŏ sang anŭn mơ̆, sang ta kra anŭn mơ̆. Yơh mơ̆. Tơlơi anŭn là đương nhiên. Anŭn ta so sánh ană, luật ană Đê Jrai ta, hăng luật Yuan, luật Yuan yơh. Anŭn tơlơi kơ ih lĕ anŭn sĭ ngă mơ̆ng thŭn 1975 nao hrăm tar mi tơlơi krŭ, mơ̆ng đưm đă Phạm Đình Nhuần lơ tơ anŭn lĕ, pă kơi, lĕ, pô, tơm noi, tơm noi anŭn, pô lĕ anŭn. Lĕ anŭn ƀu duy trì ôh, kơ yua ta áp lực, anŭn tar mi lĕ, hrơi mă ană, 150, hrơi mă 180, ta mă bruă 100 tơnăn sĭ ngă. Pơ ih nao mă bruă. Hrơi anai mơ̆ng tơi ôh, mơ̆ng ih nao hŏk, ƀu mơ̆ ôh, tơ̆ng tơ̆ng kơ, ih nao mă bruă kơ nao hŏk. Ƀiădah mlŏh, mơ̆ ană kơ ñu gơ̆ áp lực tơ̆ng sĭ ngă. Ih ngă anŭn tơ anăp prăk čan rơp anăp điện đài anai ñu lĕ, djơ̆ tơlơi ñu ñu lĕ, ñu mơ̆ rô tơ. Sĭt ngă blŏ ñu, tloh tlan kơ pơkŏn, djơ̆ kơ pơkŏn. Huĭ mơ̆. Anŭn, snăn kơ ƀuh kơ tơlơi kơ mâo duy trì, mâo mâo bền vững ôh, mâo mâo đĭ kơ jar ôh. Sa, pê dua. Arăng pia anŭn phŭn dô kơpă kơĭ, mơ̆ dah pô mkăn. Anăk Đêga drei mâo thành lập ôh, thành lập trưởng phó thư ký thư ký ôh. Sĭt ngă phó, trưởng phó thư ký thư ký. Msĕ si či lĕ pô anai hŏ. Luč lĕ pô anai. Lĕ pô mkăn lĕ ngŏ, tiếp nối lăm bruă anŭn mơ̆. Pô mâo. Anai hĭn msĕ si kâo hmư̆ sa čô mơnuih yơh lĕ anai. Lu FULRO, phung mă bruă, trung tá, đại tá, trung úy, đại úy, bruă kơ ling khan anai dih. Truh tal mi anŭn, kah pơrai ah. Mâo mâo kŏn jing lŏ. Anai, snăn, cuối cùng jing mơ̆, mơ̆ jing ôh. Anŭn dih ƀuh anŭn tơlơi anai anŭn. Čang brơi anŭn tal pia anŭn đĭ kơ jar, čang brơi hmar tañ anai Jrai lĕ tơlơi kơ anăp čar Đêga ta anai. Sui lăm mâo mâo phối hợp mă ang ih. Yua lĕ, anŭn kơ anai, ta ƀuh tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ, yua chín người mười ý. Chín người mười ý anai lĕ yua kơƀah tơlơi gum gôp. Mă tơlơi gum gôp yơh. Kơ ƀuh anŭn yơh. Kơ ih, kâo ƀuh mơ̆ng hiăp ih, ih mơ̆ng hiăp kâo. Mơ̆ng anai ñu tăn rai. Mơ̆ng arăng ngă sat tơlơi ayŏng adơi. Mơ̆ng tơlơi drŏng sah, hmâo dêh đĭ, hmâo sang anŏ. Bruă ih hă ih wai kơ ih dê, bruă kâo hă kâo wai kơ dê. Lui abih yơh. Mă mơ̆ng tơlơi anai yơh, ană biă ta, ană čô ta hiư̆m pă. Ană čô ta thâo dơ̆ng mơ̆. Ană čô ta ƀah. Hơnai lu tui ih mơ̆ lĕ leh ƀing ayŏng adơi mĭt wa khŏm dŏ đưm đă dih. Rơgơi kơnuk kơna pơlĕ tah. Tơlơi rơgơi hmâo. Tơlơi mơnuih dŏ hơdip đa 70 thŭn, 80 thŭn anai dŏ. Anai ñu ƀing ñu ƀu thâo, ƀu thâo plih anai ñu, sơrai tơ ta ƀuh dơ̆ng ƀing ñu, tơlơi rơgơi ƀing ñu ta hmâo tah. Anai yơh. Hmâo pô. Ƀu hmâo pô pơdah ta đôč yơh. Anŭn mơi rơngot mĕt wa ah, mơi kiăng čih čang brơi ih thâo mĭn. Gum gôp. Yuan hơnai ñu ƀu huĭ ôh ta mdrŏng. Ñu ƀu huĭ ih mơnuih lu. Ñu ƀu huĭ ih kơtang. Ñu huĭ kơ ta gum gôp đôč. Snei. Sa đôč anai. Snei tơlơi kơ gum gôp, kơ thắc mắc đĕ. Giải đáp, anŏ tơlơi thắc mắc anai, Việt Nam. Ih lĕ thứ nhất, chín người mười ý là đúng. Đó là chỉ mâo mâo tổ chức. Nếu mâo tổ chức lĕ, phải msĕ si mâo bầu chọn, mâo kŏ lĕ tăm. Ih ƀu chấp hành, ih phải chấp hành mơ̆, đó là lệnh. Lệnh. Yơh mơ̆. Snăn lĕ ñu pia, lĕ ñu pia anŭn tơlơi gum gôp drei anŭn. Tơdah ih pơčăm gôp, ih gôp mơ̆, đó là lệnh. Anai jing mâo mâo kŏ ôh jing. Mâo kŏ. Ih phak kơ, ih hĕ kơ mâo kŏ thai. Msĕ si, hlơi pô, Phạm Minh Nhuăl djai kơ mâo pô ngŏ đĭ, kơ mâo thai, Nhuăl Phạm Nhuăl kơ mâo pô thai. Anai, snăn. Leh pô kơtip sơkăk djai kơ mâo pô thai. Leh anŭn, msĕ si kâo laĭ anŭn, lu ƀing FULRO anŭn, pô arăng pia anŭn, pô djă khua, djă khua khan anŭn. Pă, pă, pă. Hmâo, ñu lĕ ƀing ñu ƀu hmâo. Hơnai lĕ, ơi khua anŭn ƀu hmâo thâo anŭn hmâo mơ̆ jao kơ lĕ ană ñu ñu lĕ. Hiư̆m pă ih lăng ñu mơ̆. Hmâo kâo lĕ lơ, dah kâo dah thắc mắc anŭn. Snăn, lu pô FULRO anŭn dih. Truh anŭn ƀu mĭn lăm thê pô thê đĕ mâo mâo kĕ mjing ôh, mâo mâo tổ chức ôh, mâo mâo pô ngă trưởng lĕ trưởng, phó phó thư ký lĕ ta pô. Ñu pia nạp thêm mơnuih lŏ mâo. Cuối cùng tan rã jih. Anŭn anai lĕ đa kơ tơlơi kơ, msĕ si ană kơ sơkăk. Thay thế. Nếu anŭn là chẳng khác thì cộng sản. Cộng sản, một là cộng sản, thứ hai nữa là chẳng khác thì thời vua chúa. Anai là thời kỳ 21, 4.0. Tơdah ñu mâo trưởng, mâo phó, mâo thư ký, thư ký leh, mâo Marachel đĭ. Đó. Sau khi Marachel đĭ một thời gian, thì một thời gian kơ či niêm ký, truh hrơi anai rơpian mâo cuộc họp lĕ sĕ či Việt Nam thôi. Ñu, Trần Đại Quang djai leh. Trần Quang djai leh tăm sơngă ñu tĕč lơ dơ, ƀơi rao ñu brơi mơnê, sa čô mơnê, ñu tĕ, ñu pia anŭn phó ñu, ñu pia anŭn, mă bruă ta, mă tạm thời. Truh hrơi ñu họp quốc hội, leh ñu bầu chọn pơkŏn. Snăn mơ̆n anai, drei bầu chọn kŏn. Anai, jing mâo mâo kŏ ôh. Hă, mâo kŏ ôh, đang lĕ là, mơ̆ đang lĕ là, ƀu mă ñu là, sơkăk, mâo sơkăk, leh anŭn Marachel. Leh anŭn jing sơkăk Marachel kơ mâo ñu pia anŭn tuyên bố, ñu pia anŭn tuyên bố mơ̆, leh jao kơ Marachel ngă thay thế, mâo mâo ôh. Leh anŭn čang brơi, leh anŭn, leh čang ană ñu, leh anŭn. Jonathan. Jonathan. Anai Jonathan anai anŭn, ih lăng anŭn thời buổi anai phù hợp mơ̆ không phù hợp. Thứ hai nữa là ti hră di chúc. Leh tŭm čô ký di chúc kăn. Ñu pia anŭn, ñu pia anŭn ủy quyền, Yuan pia. Ƀu mâo ôh, ih ƀuh mơ̆. Anŭn tơlơi ană Đêga mơ̆ng anai, mơ̆ng Việt Nam anai, kơnang, sĕ, Jonathan anai. Ƀơi rah mơ̆ anŭn 2016, Jonathan anŭn tơ Mi čang, củng cố leh bruă ama ñu Mi leh anŭn lui, yua dah, ama ih ngah leh. Anŭn kơ mơčăm leh anŭn. Anŭn mơčăm anai mă bruă anŭn sĕ arăng bŭt keo, bŭt pô anai pla dih, bŭt dih pla dih, blơi mă čun ngă bruă rơm, ngă anŭn, ngă pia anŭn, phó. Một thời gian ka mâo nhất định ñu pia ka mâo hră biên bản anai dŭm thŭn ôh. Lu čĕ blơi anŭn siu luar. Siu luar anai, siu luar mâo prăk bĕ blơi ñu prăk lư ñu hăk ñu. Mă siu luar. Anai ñu lĕ lui anai, mơ̆ bruă yua ƀing mơsơ anai jăm Dega, yua anai lĕ anai. Được, làm ăn được. Không cần. Đâu phải một người đâu. Yuan pia, nhiều người. Ok. Yua anŭn mĕt wa, ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi ruai anŭn djơ̆ tơ ih mă, ƀu djơ̆ anŭn ih sem lăng. Abih bang tơ kơmơi ruai anŭn kơmơi kăn ƀuah putih ƀuah. Abih bang ta ruai anŭn kiăng djru kơ ană ƀôn sang ta sĕ đôč. Ta anai dŏng nao thŭn sa tha laih. Tơ mơi anai hă anai đa 50 thŭn, đa 40 thŭn, ƀiă či djai laih. Yua anŭn tơlơi anai ta dŏ, anai hmâo mơ̆ ñu lĕ, ui, bruă arăng ngă hơgŏm, hơi rơbuh, hơi rơthâo. Ui, hơi rơbuh, hơi rơthâo, anŭn thŭn ƀing ta či pơdah dơ̆ng. Thŭn ƀing ta či ngă dơ̆ng. Ui, ta lĕ đuaĭ cộng sản, dŏ cộng sản dơ̆ng mơ̆n. Cộng sản jing msĕ si độc tài, độc tài, độc tài vua đâu. Anai hĭ msĕ si tơlơi djŏ kơ Thái Lan. Ama ñu lĕ, ƀing gao lĕ ană ñu. Nhưng mà ñu mâo hai chế độ. Arăng tơ hẳn hoi vua đàng hoàng. Tui anai ngă Campuchia, ƀu Campuchia, 17 đảng ƀơi Campuchia. 17 đảng. 17 đảng lah Campuchia lah. Brơi ñu pơƀâo anai. Anŭn kâo mơ̆ brơi mơ̆ tih, ur triu tih hrơi ur triu. Ngày 23. 23. Mă ngày 2. Anŭn kâo čang klao. Ngày 2 anŭn pă čar Mi tơ ur. Hai lah. Ok. Kâo ƀuh Mi tơ, kâo čang klao kơ lă kơ anai. Anai kâo čang klao ayŏng adơi. Anai kâo čang mưč ôh. Anai kâo ƀuh anŭn klam tơm phung. Ngă tơm rup djai, ƀuh ngă rup Hun Sen. Lĕ Hun Sen djai. Lăk đe pia anŭn, si lăk đe pia anŭn, tlă trùng sai. Yua anai, yua Hun Sen djai, ta djai. Hun Sen djai mă bruă ƀu lĕ anŭn. Ta djai. Ya, ta djai ñu brơi. Ñu ngă luật, ñu tăng jai, ta djai. Anŭn mĕt wa, pap ñu ih mơ̆ laih dua ayŏng adơi mơi ruă ruai, tơlơi čun ƀiă, kơ tơlơi anai lĕ, kơ ƀiă, mơnông mông dơ̆ng lĕ mơi mơdah đĭ, kơ mơi ruă ruai lu hloh dơ̆ng kơ tơlơi anai. Đĭ ayŏng adơi ƀôn sang khăp.